Табан хушуу малай буряад үүлтэртэ мал һэргээхэ гэжэ ехээр хүсэгшэ һэн. Байгша ондо эрдэмтэн, үрэжүүлэгшэ Булат Бастуевич Лхасаранов мэндэ ябаа һаа, 75 наһа хүрэхэ байгаа. Буряад арадайнгаа анхан сагһаа үдхэжэ ябаһан табан хушуута малаа һэргээхын тула аргагүй ехэ ажал хэһэн хүн. Энэ буряад хонидой, буряад моридой үүлтэр бүтээжэ, өөрынгөө нэрэ гансашье Буряад Уласта, Росси гүрэндэ мэдээжэ болгоһон бэшэ, харин дэлхэй дээрэ нэрэеэ мүнхэрүүлһэн. Тэрэнэй хажуугаар гээд энэ материал юумэ үзэжэ байха дээрээ манай багшанарта, ерээдүй багшанарта хэлэжэ үгэжэ байха, энэ номой хуудаһан, ном энэ болонхой энэ хуудаһые эрэжэ үхибүүдтэ, оюутадта харуулжа байхада ехэ нэрэнь мүнхэ боложо, хододоо мүнхэржэ байхал даа гэжэ би багша хадаа хэлэнэб. Энэ ушараар колледжын багшанар «Табан хушуу мал» гэһэн наада зохёожо, оюутадта дурадхаба. Энэ наадамнай дүрбэн шатаһаа үнгэржэ байна. Тиигээд нэгэдэхи шатамнай анаграмма байгаа, хоёрдохи шата зурагуудые хаража, асуудалнуудта харюунуудые үгөө, баһа харахада оюутадта һонирхолтой байгаа. Энэ нааданда уласаймнай аймагуудай, Монгол ороной аймагуудай, Буряад Улас түрын багшанарай колледжын оюутад, ерээдүйн багшанар эдэбхитэйгээр хабаадаба. Энэхүү тэмцээн бас маш гоё сонирхолтой. Биднийг түүх өв соёлоо бас түгээн дэлгэрүүлэх ёстой гэдгийг маш их ойлгуулж өглөө. Энэ интеллектуальна саашадаа үшөө ажал хүдэлмэри юумэ хэхэдэмнай ехэ туһатай байха гэжэ һананаб. Үнэхөөрөөшье, тус нааданай үедэ хадуужа абаһан шадабаринуудаа оюутад бэедээ нэбтэрүүлжэ, саашадаа ургажа ябаһан залуушуулда лаб дамжуулха аргатай байха гэжэ һанагдана. Намсалма Барбонова, Владислав Цыбенов, Буряад ТВ. Алхана нютагһаа гарбалтай, оросой арадай зүжэгшэн Майдари Хайдапович Жапхандаев Буряад Уласай гүрэнэй цирк байгуулһан гэжэ мэдээжэ. Нютагайхидынь артистнуудай ерэхэдэ ехэ хүхижэ, тоглолто бүхэниинь халуунаар угтан абадаг. Агын нютаг ерээд байхадаа, мүнөө хадаа Дулдарга дээрэ нэгэ дахин харуулаабди, Могойтын нютаг дээрэ хоёр дахин, и мүнөөдэр Ага дээрэ хоёр удаа тоглоо гээшэбди. Агын харагшад ехэ һайн байна, сэдьхэлтэй, альга ташалганда һайн байна. Үхибүүд, түрүүшын номерһоо эхилээд лэ үхибүүд амарангүйгөөр альгаа ташажа, артистнуудые хүхеэжэ байна. Буряад циркын 25 жэлэй ойдо зорюулагдаһан, олондо һайшаагдаһан «Магия под куполом» гэһэн программа зүжэгшэд асаржа харуулаа. Онсон гэхэдэ, эндэ гол тулаб, агаарай гимнастнуудай, һүрөөтэй акробадуудай номернүүд сэдьхэл хүдэлгэнэ. Гадна клоунуудай, жонглёрнуудай болон суута нугархай басагадай наадан ганса багашуулые гайхуулаагүй, ехэшүүлшье хүхибэ. Циркын мэргэжэлтэдэй тоодо һүүлэй жэлнүүдтэ Агын залуушуул ажаллана. Тэрэ тоодо Саян Дандаков. Наталья Владимировна, байгша директор цирка, мандые хараад, уряа, артист балета гээд гурбан хүн ерээбди. Алдар Намсараевич байһан художественный руководитель, Цыренова Раджанна гээд байһан клоунесса, мүнөө Турцияар хүдэлжэ ябана. И вот би гансаараа болооб гээшэ тэрэ. Циркдэ дуратайшуул баяртайнууд, һайхан тоглолто хаража урматайнууд гэртээ бусаа. Буряад цирк хүгжэжэл, Майдари Жапхандаевай үндэһэ һуури табиһан хэрэг амжалтатай ябуулагдажа байна гэжэ Агын буряадай тойрогой зон баясана. Арюна Цырендашиева, Буряад ТВ, Ага тосхонһоо.